ele amata menga ole tupu ole ekalesia ale atu wa mafuta fatasi tangata so le wo oitina asole praise God ua taupati mai tina ole tina Yesu mo na uso maleano no ayo tina so le api ole atole ole afiafi le fatonu Yesu e fatali Jerusalem ole fale le ole tinao le tamale o mareko le ingo ya Yohane le ingo ya mareko le Yerusia mareko pe tasi nata na tuli matai el tamale o luka el foma ile o luka una ole oa mare tamao ainga langa e tele mea na tutupu ma ya mareko Yohane le haleluya leo wana tusia haleluya le tusi le su e winga ile soifuanga o Yesu Kristo haleluya le na te baba ai mai tau le o langa o tamu titile o le fale o le ainga le fai ele mafutanga tau o le fale o le ainga le na fai ai le talisuanga muli a Yesu o na so le na tuli Yesu lo na uso praise God Oe va ai po fea e tau on tatou whaia ele. Tau tatou whaia e paseka. Ia ono atou va ai tangata lai amele vai o mea i lona u. Na uto muli ai lea. Sel mana sa vali le whatonunga, sa vali ma le mauti noa. Tai ele nganga pa ia pe on tatou ia ele nei vai tau. O Ioane ma peteru tau tangata. O le fale lea. O le fale le na tāpena ai. O le fale fo i lea ina ua. Toi tu Yesu o i na anu ia Yesu o whapoto ai. Le au so, le au apostolo. Haleluya. I le teimi fo i o. Tau mo whai utai ai. Haleluya. Sa ili le au so. A le whapoto o mai tutono le afiafi lea. Bi ia le ua i whaali a Yesu no whaali ai. Ia te ila tou mai teimi praise God. Mai teimi toi tua Yesu whaali whawhine toi whaali a te ila tou. Whaali fo i le ala i e mau. Le loto e tasi o le fina ngalo leo Yesu Keriso. Ia loto whatasi lana whanau. Le ana te whapea mai pia loto whatasi se to lua posto to li mea. O le malo le atua. O le mea e fusifusia i lalo nei. E whaia i le lana. O le mea e haleluya, e fusifusia fo i le lana. A tatala i lalo nei, e tatala fo i le lana. Se le matautia a. Ia tātou te tala pa aela o le afionga le ale atua mai whafonga o Keriso. Lo ainga le loto whatasi ma le militino whatasi. Abide in one God of God. Se le manai o le upu lea. Luna winga o le ngaru nue whatasi same. Tutusa mea umai whaia tangata mawhau mo latu. Vi ia le ali. E matautia la maleli. Ma le whao sofia e le nganga pa ia o loto tangata le. Le uia i fina finau le tata. Le watupu le langona i apeteo. E le tau peana le atoa le numera o le ainga o Israel. E le tatau peana le atoa le numera o le auso. E le tatau na le atoa le numera o le au apostolo. Safa atas tasi ma Yesu. E tatau ona iai se tangata e sui ai. Haleluya. Se le manai o le apolkalame wa e aistofa. Ha e ai se manatu i apeteo u tai. Haleluya. O le auso. E le tatau pe ona tu ufa pe ale. Le polkalame iai lo se mea tatau. Haleluya. Tatau ma ona iai le poa le tau na iai. Ia ato toa mea uma. Haleluya. E te silafia e te ilo e tatau ma ona iai ia. Ia numera lea avesea. Tau na iai tono le. Ona ngā rue ngā lea tua. Tono fo i olo wainga e le tau na misi. E le tau na avesea. Praise God.
Ia te ia whawhita uli ai le ua, vi ia le li aia, e ta tau ana i e ta ngata le whai whiriwhiringa. Lea ua whai le whiriwhiringa. Mama i atu i le atua mana whaamanuia. Hallelujah. Whapena whu tātua. A whalongo le uso i a te whilo o pasoni. Le whainga o le sa i ringa o stangata e ta taunga a toa ai le no mela o le au apostol. E sui ai le whainga o Utah. Lea tautala me le whasu mantasi tusi a salamo. A olona whai upoiva. Hallelujah. Le sa maa ai whaatasi. Hallelujah. Ia a uana. Ha amailo na muri bai i ata. Praise God. O le ata iai i ata ngata. Hallelujah. Whaale ana mea ma ta ngata whapena. Hallelujah. Awa uma o na whapoloka lame. Hallelujah. Ile tupu ai se whememea. Pe tupu ai fo ise. Ese ai o le auso. Aya. Nā lulue i la ato ina ia whaia le me tu sa ma le me fina ngaro i. Oro mo mia i o tu whatasi. Nā lulue whatasi. Ma futa whatasi. No wainga. Tutupu wawe. When there is unity, God commanded blessing. Ai le tu fatas. Sauni le atua. Hallelujah. Na awina I fole le atua o whamanu yanga inu moro pai. Mo mia se ainga tu fatas. E mo mia se aluenga tu fatas. Mo mia se kalisia mafuta futa fatas. Hallelujah. Ilea. Ile loa le lei ona whaapolo ka lame. Moi loa e peteru e le tau lava ona tos futas. E le tau ona tos futas le ai. Aya. Tatau ona mafuta fatas. Hallelujah. Tato wa ile mitin sa whainoa e. Ia Iosefa a. Ile se fulu tasi ia. Ai. Praise God. It's a taua ona i ele te ime tutu whātasi ai. Sa tau mo whai mai, sa tau mo whai mai, sa tau peau mai, sa tau wasa mai. Hallelujah le ai ngoi o se whae na whai ulaba ina ua tutu whātasi. Ina ua iai o se whaitono ai ua tasi le ai avi ia. Wai ngoa ia Israel, le whanaunga Israel. Ni ia le atu e whapena fo i le au apostol. E le tauna tu ua le whaiva lea. O le whaiva e tauna na iai whatas. O le whaiva o le moli mawatu e tauna tos fururua i tātou e tauna ia. Ni ia le li o mai o tātou teimi mo tātou waso. Hallelujah tātou te moli mawina ai. Hallelujah o whalau te le ina le misiona. Hallelujah o le ainga o Israel. Via e se fururua. Tātou te le lopo i le tu ai ngare tātou te ia ia. Ala lua e foi fina ua mea uri la toi. Halua e fina ua tangata papai. Halua e fina ua tangata e ena aka. I ia le li praise God. Tono tātou to tonu o le nafa o le li. Hallelujah. I le fina wina. Hallelujah. Praise God o le ainga o le atu. I ia le li. O fina mai le lanu pai pai. Fina mai le lanu uri a. Tato wa ia la unga mea uli oka sole. Ola ni la unga au le lei ona la unga. Fati nonga o pe senga. O ai tema fa evangelia so se tu ainga ngaioi. E ngaioi mai e tangata uli aleti ofa mai atua ia Abraham. Alu le nu o te fasino ia te oi. O le nu e tafe ai le sua susu malebeni. E fasoa ina la ele anganga pa ia o mea tutupu mai tangata uli a. Tuli ole no ule o kanana ole no o tangata uli. Ia e se sila la ia. Vi ia le atua. I le matautia ma le sisi ese. Ma le anga le leifa soa o le atua. Tato vai mo le aise tasi ese. Le aise tasi. Hallelujah. Praise God. E wina iai. Ia nganga fasalame i olo o anga ima i tutonu. Hallelujah. Oh. O le tino ke riso, hallelujah. Praise God. Aya, o i tātou o tātou i loa, o i tātou o tātou ngafa, mai le langi o ke riso i Yesu. O i tātou o le itu a inga o Yesu ke riso. Tātou te tutu e moli mau.
Hallelujah, lo stangata uli po stangata pa en fa el po kala mele atua. Na fai tangata lanu ena en. Vi ia le atua e ala ile au. Hallelujah, e peru ma ila to ena amata ma ia praise God. Ia apro amo isa ako yako polese ia o mai. Ina ho o mai o tato utani praise God. Kau tato vi ia le tato lo atu le malu le atua. Male sili e sole atua. Mana ia la te mile fai ele vili a. Teofilo, fai le vili, praise God. Tu le vili a matatia. Se oli olinga ole auso, ele ai sisi fa pe fa fit. Ole mea ua mai ele nga, po ole mea sa tatalo i ele auso. Fa sino mai, po ai se tasio i lato. Hallelujah, praise God. Hallelujah, vi ia le li uo ina. Whamanuia le atua i auso, o tasi le loto, tasi le fatu, tasi le anganga e fatino ai semea. Ni ia le li, praise God. Le tato te inuma atu, hallelujah, i le taulanga afiafi, i le neitu aso, a o tato i e tato ma ai o le mana ongale, ia tasi lo tato loto e fatino ai, se porkala me ao tato fatino i. Ona tō mai leo whamanu yanga le atua. Hallelujah, tātou te oli ma fiawhia. Ai awha ele tasi o tātou loto. Ele oi tātou tālono vinga. Hallelujah, ele o iai le ato tōma le nganga o le li e whatino il mea le ien whasalawhi. Ewa ina waru e sentangata lea. Tu tasi le au apostolo. Ua tasi le loto. Tasi le loto, tasi le fatu. E whatino ai mea ua. Vi ia le praise God. Lo wainga tango i o sua e tau whai au mai loto le ia tasi. Ta pena ni o tō oso. Oso whale nganga. E leo ni oso fo ia i e. Mea aipo aito aipo ni mea tau po ni a. Le ai. Ta penanga hallelujah. O le ta penanga o le tilo anga i mea le leina whaia e le atua. Mea sili mo whaia ele atua o malanga mai. Ia mai tau matuli matai. E wa ai atua i le anga i atu. O mea i e ao o na ola ma soi fua i tutono o le nuku o le forfolama. O le nuku a fua ina mai ele atua i lana whanau. E tupu maola ai. Tasi le loto. Tasi le fatu. Mea whapea Iesu e iloa o utou e le lalolangi o so o moni o utou. Le a outou whealawhani, o le alofa o le tasi, Hallelujah. Tā pena o le tangata e whaitaulanga mai to tonu o lona loto. E anga le lei ai e alofa ai e whasoa ai. Hallelujah. I lona usoa tangata. Upo Iesu, e loa outou e laulangi, o so o mongi outou. Le a outou whealawhani. Ainga o le atua le taulanga afiafi. Whana wale atua nei afia mi ia le ali. Praise God. So le ua poto e oi whawhine a. Le toa tele le na ar toa sifururu ale. A le utato wai wato e whao popo. Isi tangata. Mi ia le ali. Praise God. Wato e whao popo le isi vaenga e toa tele pole. Hallelujah. Mai toa sifururu ale a le ua. Toa se lau lua sifuru tangata. Whamanu ia ina. Matutu i le loto i tasi. Halua malo sile au kau a. I le taimi na tutu mai e le au tau i tala iwi mamango. Fa mai o te manava atu. Hallelujah. Fa mai o te vavalo atu au whalo atu. O ngā sese. Ngā se mai le iwi le oso mai tui. Tu a le iwi la tau i o le lima a. Apona iwi mena nuti lalo fonga ele a. Praise ai oso mai ale iwi o le lima ia pipi. Oso mai ale iwi tau au lato. Oso mai ale iwi au vai lato ia maule me tau mai na mauai a. Mai loa. Mahanava atu. Le taimi na mahanava ia le lasala mahanava mai le atua. Tilo tae au le atato whalongo le mahanava mai o le atua. Hallelujah, in the lotto, commanded blessing, when there is unity.
ona whatonu lo le atua God commands blessing. Whatonu lo le atua wana whamaruianga i to tonu o lana whanau a. Kurale va ia eskiel. Fa mai o te valo atu. Ua ngā sese. Whatonu mai au manava atu. O ke manava, that is the breath of life. Ole manava le nganga pa ia. So le te manava atu au atu. Yes. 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 E tumu mai arta ka talato oka. Wow. Wow. Yes. Yes, sir. Ole. Fa mai tala tu spa ia ta upo. Tosu fito eskel foi pasu. Ua tu la e mai o se au tau e matu ato tele. Waka. Valo maua le upo le atua ma nava mai le nganga pa ia. Form up le au tau one heart. Tasi le loto. Tasi le fatu. Tasi le ainga o le atua. Praise God. Tula i mai le au apostolo. Se furulua taitai. Tula i mai le au tatalo. So le whaalongo i le au kakalo. E mai leo mai tina aso le au. Vai tina e leo ese. Fai mai Yesu o eno no foi o matatalo. Fatali o. Se i faa ofu ina o joe fia o ofu foi tina ia. Ele na o tamai fia maua le. Vai tina. Se i faa ofu ina o joe le mana tele mai le lan. Ele io ese. Vai le tuli mai ai fafini sole. Vai le kuli mai ai fafini. Vai le o mai ai fafini vai le aisia. Sole wa au mai ele atua lana whana ue tu fatas. Hallelujah. U lima fatas. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Se io lato maua le wha manuianga o le meo le loto e tasi. I ia lele. Le teimia whai whaalawe o ainga a. I whaalawe o ainga whautai lua se lau. Ai saulesi ma le lima sfurutala. Te iloa le leia le ese mamao le loto. Mai se wakele le maumea. Ua tele le maumea. E sa mo le ufumai ua tele le maumea. O le upuale te avea I teimi uma. E o aina e o ti ola mai lau whanau se wakele le maumea. Se wakele le maumea. Ia leli. Ia le atua. Praise God. E mo mia tato apai in one accord. A o nei tato I le atua ma tato lima ma le mamalu o le atua. Hallelujah. Na ma ai le ia I le meta ua le tasi le rota pe ia la ngola whanga ue ko kiri. Ia na ngai kono ko kiri la ko au whainga ruenga. Ele faia se tala. Hallelujah. I se toatele. Fa mele pese le la mosa e toatele vai. Uti le whala ngolango iai. Ai titi au ai mawhai pe a o loto iai. Oka pe a loto iai. I titi au ai mawhai pe a o loto iai. Wana God. I ia leli. Mena e whamai Yesu. Aftai tamaua e ngati e ia mea I e poto e whaali tama vale. Te lea I fatu o tama vale. Tama fesui. Tama e whai upu iai. Aya. Te lea e le loto. Pipi ima I le loto. Ole si e whamoe aya. Whamoe le si te leo mea. Ole ngangana. Langa ole mea le whai mai o e whatali na. Se I wha ofu ina outo. Ele foi fa ofuina o pesa o no fa te le talo. Nanta foi puno e tatalo le au apostolo aya sole. Ele ku mama inga foi tina a. Ele tu mama ina tina. Praise God. Di aleli. Tato wa ai el mutautia o le tu. Praise God. No ainga. Hallelujah. E matautia a. Wana God. O ile loto e tasi.
Mea len whatonu e le atua e le no. Whatonu e le atua ia Israelu. Hallelujah. Tasi le loto tau te o ai. Ai le whaol nei a tau mawhai mai a le a taita i a Mose. E se are mea e oange e lisi vaenga. E whaalongolo ai tala isi tangata kawakunga wakolo e se ai le loto ainga ma le loto finau ma le loto tau mawhai le loto tau wifi. E o ai tua fine o Mose ma lona uso ea. Na tutu mai a Keynes mai a Mose. Aia. O lo tau mawhai atu are au na le atua. Ina ia tutu i le loto e tasi. Mai le loko Yosua ma le loto o Kamarau Kalepo. Mai le loto ta maitia. Hallelujah. Praise God. Mai ai le mea na o e vai le nuu e o e teimi o toi fo i ai le whata miusanga o le se fast food tau sanga le na ave i le tua le mau. Tu mau pea lamba le malosi. Tu mau pea le malosi o le tangata i pipi i le atua. A o loto tamaia e tu fatasi a loto tamaia. I leli. Praise God. Yosua o lona tupuanga e Faraima. Hallelujah. Lea ia i Samaria le lau mua o Israelu i le tu i matu o Suria. A o Samaria. A o Kalepo. Hallelujah. O tangata Utah. O lona lau mua o lona lau mua i Jerusalema. Vai lau mua mai le silunga o Kalepo na. O Yosua na. Ai lau mua atu i Jerusalema. Ko rua alea. E whamanuia i ailana e pipi me lua beto a lua tangata e talatala noa i lo wingoa. Awa i ngara ko lua alea. Awa te mintape na Yosua e abele e o tangata e wa ailenu. E lei koe avese se fururua. E lei koe avea e Yosua tangata se fururua ea ngā mea male pelepe mea maweka ngaka e kokere. To a lua, to a tonu e tala noa i lo wingoa. O tangata e asi le nuu Yosua ma losi loto fia ma ai maka haleluya mataala le lanu o ma ai le nunga le ko alua nga sent mana onga le apai di inu wana go o le to alua le tasi ala la loto fo i ma Yosua o tato manu malo gaga bayar ko wale ka ya Yosua mang malo. Hallelujah. Artala noa el fine ya la wa mangifi le mea. Wa kwa le lo ka ngaka ya olo wa nga kukua kwa ka ngaka o kupu maka ngaka o Yeriko o Feoki. Wa mamae lo mato malosi. Ina o mato falongo ya me wa liusu a vai o mato loto. O le loko le i wale koe kuma o se loko ea ua pei o le vai. Wale lo po frele me fasanga iai. Hallelujah. Hai vai loto tangata e toa luo. Abide in one God. E loto te tele. Matua o male mautinoa. Vi ia leli. One God. Vi ia leli. Praise God. Manu malo il tau. Man ele o mai le ngwe ka wo fo akura wori ka wi wa mai ele atu ya ka ko manu malo e tau tala tangata hallelujah tu fatasi ile manu malo ele tala noa i se faia ina ele tala noa i se pala ai so se time e fe vai ai ma ese manatu o kilo mal pokala au tangata tu fatasi ile tino etasi abide in one accord. Manu malo la tu feiva lo fili. Peto a lua to tolu e tala noa i lo wingoa o te iai. Na te fatu wina le manuia o le atua via le ali. I singa luenga vai lo kakala fai se faresa pe alo loa. Vai aku ua mou e koe fisili aku le au lo kua. Ua le ika ngaka para ai. Para ai. Sa fai mato ngā nuenga o mato farsa. Mato au mai ar me fai el tangata.
tanga si ma apa lau papa ripa so ala ma me te fai sa ma oe mai me te fai ya yo se ma na ya yo walo nei vai atua uma me na mai ya praise God yo wa tau ole inga tai o mai aya awana au tu funga ia tala faoma hallelujah ole ai fai pim so le almo ngai lu au ole inga tai o mai yo wa le inga tai o mai o wal ma ku kua o tangata pala ai tangata wai ba wa al be lu e vai ku ai joli o lai wa tu ma ya al farsa soli na ba ko apa wa uma be o pero ka ba ko fumailia te lo fai lo ya te o le winga le o tangata hallelujah mafiki solo ese ele mana ole atua e fa le anga i kako vaina ave atangata umane i feotile ile tonga bao ai toi fau mai ele atua le ekalesia fou male upu e fai ya mose hallelujah le tusi ate uti nome o le toi au mainga fa alua le tu la fono tangata ia na ufale i totono le nu ole folfola tala Yosua sauli e taua nar falongo lava nar falongo se yo faiatu tupul fala vela wana god aso mua foi mai malolo fulmata ma o so lungo sofa pe vale la au po lungole o lungos pa ma moe pos pa povio fu e foi lo na moenga fa ma fana o le asolua tarta i me solo o living already wa ulima sabani aso tolu aso fa aso lima aso ono aso fitu e fa fitu tamilo aya one God abide in one God the taua apena na fitu au tamusanga alanga mapuva au mo Yosua alanga praise the name of Jesus give God the glory honor and glory is in the mighty name of Jesus Christ, our Father in heaven. He is Jehovah Rapha. He is Jehovah Tyra. He is Jehovah Shalom. Hallelujah. Praise God. Jehovah Nissi. Jehovah Elohim. Hallelujah. Oka. Yeah. Abide in what I go. Taua. O não foi le mo tato le tala le apostol. Leo wa fatino ele au apostolo. Wale istaita. Wale istaita. A ola lato falongo o eno no foi o hallelujah matatalo. O e tatalo mano no foi o alalanga ia o mailo malo. Ia le malo le ole anga paia. Na vala foi Yesu ia le malo le. Moia na te fatino ina el ngaluenga le faino na ifa fu al ngaluenga le tua na ala fatino fa pela mo Yesu ole nganga ai na ala na bala au le tino le Yesu ina ia iloe au apostolo mai tato uma na bala au Yesu ile langi au wina mai le nganga pa ia o e te le talia Yesu e ke le ma fa ngo le nganga pa ia a o a mai le nganga pa ia fa mai Yesu au mai lo uta mai lo wingoa hallelujah fa manatu e o e fatonu e fiso ni ya te uto ni ia le tua ele fa manu ia le tua ile fio ifo le nganga pai hallelujah tatu tapena ya ia to ale tatu va ile to finga hallelujah ma fatalitali imanuia oe amu ia e fatalitali a oe fatalitali ia Yehova fa fowina le malos tatalo anapongi tapena i mea uma
evi ia le suafa o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pai. Mafutafuta fatasi ma le ainga, mafutafuta fatasi ma le whanau, ina ia iai se malosi anga, haleluia ele ngata ile tino, ai ao ina palasi mai le anganga pai. Nate taita ina I mea tonu umalava, fasambali le ainga, fasambali le whanau, fasambali me fai, ile taita inga le anganga pai. Falango lango ma famo e moe mea uma, haleluia I tonu lo ainga I tonu, haleluia o lau ngaluenga, so se mea I te ia I o launu. He al ngaluenga le atua, falango lango ile ali, haleluia na te lilingi mai ana whamanu yanga. When there is unity, God commands blessing, praise God, hallelujah. Ya ilanga lei o le atua. Tutu fatasi, abide in one accord. Hallelujah. Afainate motu esea te fia tama motu esea. Fa mole mo mia tato tutu fatasi. Hallelujah. Ina yo tato ya ifa manu yanga le mambaya le atua. Ina yo tato wa ai mafeinu ya na famanu yanga. Pasi mai yate oe pasi mai yate au. Tato tu fatasi. Hallelujah. Tai lo le mafana fana malelo lolo sua malia o mea uma. Ua saunia ele atua ile tutu fatasi. Tasile loto, tasile fatu, tasile ananga, tasile ainga o le atua. Fo ia te ia le vi inga tamā. Whaftai lau upu ile nei AFIAFI. Whamanuia lau ainga. Mātou walawina I o mātou iai pēa I le whiaunga moli ele tangata o luka. Ia te o filo lana o whātupua I le fiafia a whaina loto tele ai te o filo. Ta māua mātou ilo e whasilisili o manuia I lunga o lau whanau. O e tutu I le loto e tasi masa ili atu ia te oe. Ina ia maua le fiafia e le mawai. Fo ia te oe le vi inga le whatau waa ia te I mātou ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Sayo uluma se maua o te lei mua iwa aya na halai ona o wala auleni e ui wana o se taimi Yesu tali ala tutalo fa mole mo o mana umi oe unisi taimi te a e ai maunga unisi taimi so le basa unisi taimi te uile to afa ia ola lo uanganga e malo si lo alofa bea o mai leleanga unisi taimi te a e ai maunga ia ora lo uanganga tamo mau ma oe sa o manatu I fai no fie o se io wala a o te tau tino nei na oto atuli o akule nei Yesu wetani ya mai onisi taimi te a e ai maunga onisi taimi e so le basa
Onisitai mi te ule to afa. Ia ola lo uanganga. E malo si lo ualofa. E o mai leleanga. Onisitai mi te a e ai maunga. Ia ola lo uanganga. Onisitai mi te a e ai maunga. Ia ola lo uanganga. Onisitai mi te a e ai maunga.